Ka theithiam lo. Mi hrekkhat in an sim ṭheumi cu ka thei dah. Asinain ka zum thei dah lo. Cumi cu ka lo hmuh le biak hmaisa bik ihsin ka lo duhdawt an ti awk ṭheumi hi si. Asinain nang ka lo hmuh le biak hmaisa bik ih ka umdan kha ka hngilh thei dah lo. Khavek kha maw si duhdawtnak tu le tu ih hung semsuakmi cu? Cuti a si ahcun nang hi ka lo hmuh le biak hmaisa bik caan ihsin ka lo duhdawt zo tinak a si. Ka theihthiam lomi duhdawtnak in ka lungthin sungah hmun a rak khuar zo tinak a si sawn. Nang ka lo ton hlan ahcun hivek minung ka si dah lo. Ka lo ton hnu hi cun ka nunnak ah thil thar le a thleng awmi a tam tuk. Ka theihthiam lo hi tlukin ka lungthin le ruahnak pumhlum i thleng thei hi. Duhdawtnak ih hmin cu ka theihnak a reipi zo. Asinain tu ahcun duhdawtnak ih sinak taktak i teptertu na si. Ka ningzak deuh nain ka lo sim ding maw? Ni malte sung lawng kan thei aw ih culai ah keimah ah duhnak nasa tuk a semsuak fawn si. Thiam aw lo cingte in hau kaw ka lo duhdawt ti ka lo sim kha ningzahnak malte thawn. Hna ih theihmi zum dah lotu pawl khal in a tak ih kan ton ahcun duhdawtnak ih hmualnat zia hi zohman in an theihthiam ce ka zum lo. Mak ka ti zetmi pakhat cu a um. A thok ahcun kan to aw dah lo ti aw. Nang khal in na theih kha. Asinain ziangah so kan von duh awk ihsin to awknak a tam em em hi? Duhdawtnak hi mi pahnih karlak ih to awknak thlentertu maw a si tiah ka ruat ṭheu. Cuvek khal a si lo. Duhdawtnak a tam tuk tikah thiksiatnak a tam, cun ham awk tuk ruangah hngirh a ṭeu ṭheu. Duhdawtnak cu a caan ah a thlum ih a caan ahcun thinnatnak le ṭahnak vek a si lala fawn si. Ka theithiam thei lo ka lo duhnak hi. Hlan ahcun ṭha le mawi, fel le tlamtling ka timi lawng khi duhdawt tlak ah ka rak ruat. A sinak taktak ahcun duhdawtnak ruangah duhdawtmi in famkimnak a ngah sawn a rak si. Fel le mawi le tlamtlinnak si sawn loin na mawi, duh na nung tuk i ti caan ah ka ning a zak ṭheu. Kap khat ahcun i duhdawt ruangah mawinak le duhnunnak cotu ka sinak hi ka hlimpi thei lituk. Nangmah ngai ih ka nun khuahar dan hi hmu ve awla cu i zaangfah ve ko ding. Duhdawtnak le ngai awknak hi lung aa ko ih rit a rak theih. A theitu na si ko kha. Ka thiksiat ruang ih ka thinheng caan ah ṭongkam mawi lo le ṭhen awk poi ti lo zet vekin ka ṭong ṭheu. Na zalennak ka lo pahbal sak ih ka ta ih lo tuah ka duh bik ṭheu. Asinain na hrangah thil harsa a si ih thawngtla vekah ka rak lo tuah a si sawn. Duhdawtmi hrang ih pumpek awknak le sunlak ngamnak a um lo ahcun ziangkim hi a feh sual ṭheu. Beidong zet ih mi fehsan na tum thu ka theih zan vekin ka ningṭih le thinphan kha ka thei dah lo. Tu le tikah theithiam thei lomi ka lo duhdawtnak ruangah misual le mi va uk tumtu ka bang ṭheu. Duhdawtnak cu a duhham tuk ih a duhmi a khop thei dah lo. Theihthiam thei lomi duhdawtnak sung ih hnim awtu rak si hi a va har so. Cang thei sehla run khat ah leng tlang ningla hivek a si lo ding nain kumpi herliam ding hngakin rinumnak thawn theihtawk suah tlang ningla ka duh. Duhdawtnak sungah hmunkhat ih kan len tlan tikah cun maw, tui kan theihthiam thei lomi thil umdan pawl hi kan theithiam ding. Cuih caan hngakin ziangtinkim ah theihthiamnak te thawn hmai kan nawr ding aw.